sisi ngoba bese ngasithetha angikhuthaze esithi kuyahambeka kule ndlela. Okubalulekileyo ndisindisiwe, ndiyakuthanda Yesu and ndasindiswa ndisezawusindiswa. Haleluya. Okubalulekileyo nam ndazalwa ebudaleni bam. Athi umntu xa ibuza uba hayi bo kufanele wathi ethanda uzelwe njani sewumdala kangaka, wathi uzelwe nje ngokutsha. Hallelujah. Ndimxelele ukuba uyakwazi uzalwa umntu ngokutsha sele emdala, but abantu abayi-understandi loo nto. Ndathi ke mna ke ndizelwe ngamanzi nangomoya oyingcwele. Hallelujah. Balaqaza abantu bakuze umntu ongaka azalwe ngamanzi nangomoya. Jesus. Benga-understandi before you come emhlabeni kuqale kuphume ntoni? Amanzi. Kuze kuphume ntoni? Umntu. Hallelujah. Andanoba ndiyaphazama ngoba ndikhe ndasebenza